les venins et la lie sur la mer prisonnière, les vices emperlés au collier des vaisseaux, ces hommes sans regard au sang chaud des croisières, ces hommes ténébreux dont l'amour vit sur l'eau. Leurs yeux s'ouvrent comme des cages, ivres et tutubants sous le bois des souvenirs. Ils rentrent dans le creux des bouges, ils se cachent, et l'exil et le spleen et l'ennui se partagent, leur cœur et leur esprit comme des fruits trop mûrs. Les souffles chauds sur les perrons au seuil des portes, contre les boulevards et les cours de la nuit, les plages et les ports, les aventures mortes dont l'ardeur se détache, fermente et vient rancir, les narines gonflées par de fauves parfums, des relents d'efforts, de luttes sauvages, d'agonies obscures dans l'ombre des tables, les ventres roulés sous les plaques de ces tombeaux, l'oreille encombrée par des mots trop lourds et des noms trop beaux. Sous l'arc du front bandé, les flèches aiguës du désir, ce soir, l'esprit troublé du goût irritant de partir, au verso blanc du monde, sur des chemins nouveaux, sur les quais sans espoir, vers les retours soudains, partir, toujours partir, courir à la renverse, le départ dépisté sur les traits du matin, à la conquête des solitudes étrangères, que le rêve haletant connaît seul et traverse comme un désert ardent, un désert humide, où la chair et l'esprit se mêlent dans une boue savoureuse, ivresse du sang mêlé de la détresse de mon cœur et de mon corps au monde entier.